Halo teman-teman, kali ini siapa namanya? Atai. Ahtai mau review mainan trompet. Wow. Bentuknya ini semacam hewan buaya ya. Tapi yang unik dari mainan trompet ini, dia nggak mengeluarkan suara trompet. Ada mengeluarkan suara trompet, tapi dia banyak fiturnya. Ada 18 suara lainnya. Yang paling banyak sih suara hewan tuh. Kita tinggal pencet tombolnya, nanti kita tiup, nanti ngeluarin suara hewan. Sekarang kita mau coba langsung tes satu-satu aja suara-suara hewannya, oke? Kita pasang dulu bagian buat peniupnya. Susah. Oh gini, oke. Nah, tunggu. Kita coba suara bebek dulu ya. Ini coba tiup. Tuh. Coba tiup, jangan nih. Coba tiup. Tuh. Ini Om. Ini suara bebek. Sekarang kita coba suara ayam ya. Om yang niup ya sekarang ya. Suara ayam nih. Mati ya, Patai. Kocak kan? Lucu nggak? Enggak. Sekarang kucing. Oke, kucing siapa niup? Atar apa Om? Patai. Oke, coba tiup. Ya kan gitu kan? Coba lagi. Popo. Coba. Tuh, suara kucingnya tuh anak kucing ya. Sekarang suara suara babi. Hewan babi nih kita tes ya. Kita tes suara hewan babi, kita klik tinggal klik tombol sininya. Coba Om yang tiup ya. Sekarang suara anjing ya. Nih, siapa niup? Om lagi ya. Lung. Oh, tunggu suara anjing dulu ya. Lung. Serem ya. Suara anjingnya lumayan. Sekarang suara ini dulu, domba dulu ya. Domba atau kambing ya ini? Kambing, domba. Coba nih. Nih, ya kan? Suara kambing. Tuh. Sekarang kita coba nih, nggak tahu nih dari gambarnya tuh kayak pion catur. Oh, ini suara yang biasa trompet yang di abang-abang mungkin ya. Tapi kita coba tes aja dulu langsung. Coba ya. Oh, suara suara trompet marching band lah, kayak semacam marching band gitu ya. Kayak suara telolet nih. Ya kan? Sekarang suara sapi. Suara sapi gimana coba? Wow, coba lagi. Yang panjang. Bau. Oh, suara kerbau. Bukan suara sapi itu. Oh. Nah, kalau ini gambarnya sih emoticon wajah lagi melet. Omnya titian. Badut alien lagi pulang ke rumah. Oke, sekarang kita coba yang apa nih? Gambarnya sih wajah emoticon melet ya. Oh, ini tuh suara funny, suara lucu gitu loh. Oke, sekarang kita ubah mode ya untuk mode kedua. Nah, mode kedua ada suara gitu. Nih suara apa nih? Hewan apa nih? Beruang. Beruang kayak gimana ya suaranya ya? Kita lihat ya. Serem banget. Beruang madu kayaknya. Nah, sekarang ini suara trompet. Ini suara kayaknya semacam suara trompet adat ya, suara trompet tradisional. Mati Om Patai. Coba. Suara trompet tradisional. Ya, ada. Satu apa tuh? Gatel apanya? Apanya? Tangannya. Tunggu ya. Ini gimana sih cara dirinya nih? Nah,
Terbalik dong. Terbalik gini nah. Coba bisa nggak? Tuh. Ya kan? Coba ganti lagi. Ganti. Ini suara apa nih? Serigala. Mau denger nggak suara serigala? Oke, kita coba ya. Wah, suara serigala. Coba Tar. Coba Tar. Jangan udah. Takut. Ya udah takut, ganti-ganti sini. Takut teman-teman. Nah, oh, ini suara kuda. Suara kuda gimana? Iya, gimana? Ihai. Suara kuda gimana? Ihai. Coba ya, sama nggak ya? Hah, gitu ternyata. Ini suara kuda lari. Tuh, suara gajah. Suara gajah gimana? Coba. Tiup Atar. Aku tidak takut. Takut. Suara gajah coba ya. Awat. Pesawat. Apa? Awat. Ini bukan pesawat. Ini tuh jangkrik. Tahu. Coba dulu ya. Kita satu-satu nih. Suara kita suara burung burung elang. Iya. Iya, burung elang makannya apa? Akhirnya namanya Daging. Daging. Daging apa? Daging lurus. Daging apa? Daging luwak. Tuh suara. Ati iwet. Iya. Ini sekarang suara kodok. Coba Tar tiup suara kodok gimana? Oh, suara kodok kayak gitu udah tahu belum? Udah. Udah. Sekarang suara burung. Ini burung kecil ya. Nah, sekarang suara jangkrik. Atau mau suara jangkrik? Coba tiup. Bisa nggak? Oh. Abung. Abung. Iya kayak suara di kampung ya? Iya, suara jangkrik kayak suara di kampung-kampung. Abung dia. Iya, kampungnya Kia. Oke. Oh iya, ini juga nanti kita dapat apa sih namanya nih? Semacam bisa dipakein buat tas. Ya. Apa? Enggak, Apa tuh? enggak. Enggak ah, taruh dulu aja. Awas. Nah, jadi bisa dipakai ya. Coba sini Atar berdiri sini. Nih, tuh. Dipakai kayak gini jadi nggak jatuh. Sini dulu tuh. Duduk. Takut. Oh, ganti jadi suara apa? Suara apa termonya? Agak anjing. Suara. Oke, tunggu dulu. Ini suara anjing. Dah. Oke, segitu aja untuk review mainan trompet suara hewan kali ini. Semoga video ini membantu kalian yang ingin membeli mainan ya, bisa jadi referensi, bisa menilai bagus atau tidak, worth it atau tidak. Semoga video ini bermanfaat ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ya udah, sampai jumpa. Dan terima kasih udah menonton Abah Playtera.